Fir agus mrá, is siúl isteach sa teach faoi ghlas. Rud amháin atá wathú ar fad, an grá. Ach thomáilis an grá, tá dúis mhór le baintin seo, mar ag deireadh an chlife don bhirt a bhés an grá, bei túsmach cuite den na síl le chéile. Tuair cad pleana le dóibh le teach cúig ra colata thógáil ina ráha cantar Gaeltachta. Sin an dúis, agus seo an grá faoi ghlas. Smisha Darren, tá mai tríocha bliain d'aois is meic nóir etlama sas ra carnma. Hi, is Misha Angel. Is Smisha Darren, diolch ar bhfuil tú. Come on. So, Siomwood. Se. Is Misha Angel. Is as limnach mei. Tá mei 38 bliain d'aois. Is múntar bunscoil mei. Agus bháil am castle le duine ag an deas an seo. Well. An teach faoi ghlas. Agus céitán seagam. Is Misha Angel. Angel? Nach áling an taine mé sin? Gur mágad. Is Misha Connor táim trocha sé bliain d'aois. Is banisteoir ar cholacht mór aspórtála mé. Is as corcaigdom an chathair is fearr in éireann. Thierry. Fáilte ród chuig an teach faoi ghlas. Is Misha Connor. Céch bhfuil tú? Táim go húntaach ar fad an áíre gur mágad. Seo Aaron. Darren. Darren, gom le scéal, Darren, agus Angel. Conas tá tú? Tá me tá. Is Misha Martin. Is as is bidal a go na marma. Tá me och níana fiad gais. Bí me tógal tí scatí. Hánig men teil haid pí a crack. agus céitán seagain. Conas tá tú? Smisha Rita? Is Misha Martin. Oh, Martin. Is brála man thanam sin. Agus cé asú Martin? As go na marma. Cé ná teile? Well, is Misha Rita. Tá me dús na dríochdaí. Aibrim an effic. Bí me díal stuff ar a bhón. Stuff na bhfuil éananig ar cheannacht. Cá me job nuail. Is as áún me. Ach, ní me chunín sin níos mó. Tá áún chu ciún sin. Dí me teisih? As dún an gála, ne? Sé? Is Misha Connor. Is Misha Sarah? Cén áit an nún an gála ar bhastais? Is Misha Sarah, tá me seaachlín is fihe, is banaltrama, tá me gobar san áthirlein in litre canning agus is as godorma. As Connemara? Tá Jerafar dú gobar Connemara? Chans go ana mora. Dwal? Is Misha Darren. Dí mar teitú? Go mu isceal? Go dé mar a teitú?
Go dé mar a... An bhfuil tú go maith? Ó, tá, go hámha. Martin, tá sé inta dóil. Tá sorcha go des. Cheappas gur duna simú le Conor. Sorcha. Cínta sorcha. Agus Rita, Camara go dain se go mórlam. Marty? Se, Martínas Conamara. Tre as cún nach chfuil. Tá caiile an sorcha sin. Si go deas. agus Agnes. Angel? Angle, angle. Go dé mar a háthú. Go dé mar a háthú.